Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserya tayo itaalawas anapauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Simmangpat ka magkaya man anagga po iti pagadalan, manong. Una din ko, ayan ka din ni nanang, awan mat dito'y balay. Napan siguro iti ayan ti basit aminulaan nyo iti nateng. Di mo ka dinadanon edi simmangpat ka ang nagapo iti pagadalan? Saan mo't manong? Agluto ka nga rudan, tasurutak ni nanang. Amangan mo na pan nagsibog iti mula iti basit agar din tayo. Wan manong. Nakaluto ako ni ti innapoy. Sige, tama panak iti ayan ni nanang. Kain imbag na pailaang, napanmanan iti garden. Ibagak tumat ka ni manong Mike asumurot intun sumangpet. Wen, tapagawidak ni nanang. Amangan nung mapasublian kat mabignat. Nanang, apay nga imay kayo, kat dabiit kayo pa'y anagimbag. Agawid kayo, tasyak ti agsibog. Naimbaganak mutten anak ko, kabailakon. Saan, nanang? Amangan nung mapasublian kayo. Kasta tinararamid day ditatang, iswa na sa paaping musay. Danag mo lakit din ay anak. Sa anak mutten nga gurigor. Basta agawid kayo, nanang. Sana bale? Taumay dito ni Mike, apaman ang makasangpat. Alang nga rod, tayo naklabaan dagiti uniformiyo. Saan kayong aglaba, nanang? Maibabad kayo manan. Anya lang nga roden nga'y, agtugawak ka dilatan. Agtrabaho kayon to, entunan anay tiin nanayo. Tanggadan nyo pa'y matati panagsaksit yo. Apay anala daw ka asimmangpat? May saka dagiti naglinis iti pagadalan, manong. Nasabat ko mat ni nanang. Naggapo ka no ditoy. Pinagawid ko, tamangan nung mapasublian. Di da aywanan ti bagida, kat kanayon dalang arudan nga agsakit. Apay nga ta marigrigat tayo, manong. Dahil tamot ti damdamagak iti bagik. Nukas dyan nga agmay-may saak. Agbaliw tupay nga ta ti kasasaad tayo iti biyag, manong. Adda kada tayo dahi ta, ading ko. No aggagat ka nagsalukag tayo, barang makalungaw tayon to. Apay nga agtutungtong kayo dita soli. Katado pa'y dagiti karton dito nga itulod yu ijayan tilugan. Napaning jilugan, boss. Urayan mi agsubli. Apay nga urayan yu pa'y laang. Ipan yun ijay dagiti karton tapno jay lamang ikargan no sumangpot man ang jelugan. Wen, boss. Mapan kami. Dayta katima di kada kayo at trabahador. No awanan ti pos ang agbantay kasla kayo makabolos ang marabutit. Ibagam kadagiti kakadwam, dagunay kayo. Wen, boss. Mapan kami. Sayang ti may susweldo kada kayo. No kasta ti aramid yo. San kakadiunay anaunget kadagiti trabahador? Di mo kadi makita nga awan payagbayag at trabahador ta dito'y faktorya ti chichirya? Sadot nagidya trabahador isong agpapanaw da. Nababala nga ro din ti pasweldom. Naungit ka pa'y. Jakit din agungot no makitang idang agtutungtong. Kitaam, pimanaw dagiti lalaki. Babae pa yan ti parabunag kadagiti karton. Ingkagbiro kiti lalaki ang nagagat. Dyanalay nga gawit iti nadagsad. Tapno saan alugi ti maitangdan kenkwana. Ay, sige. Mapanak man iti ayan dagiti aggargarden. Ta sigurado ang makaawit dagiti iti nadagsen. Wad, may mayat dagiti naruam iti riga. Tapno di da pumanaw adagos. Nagagat nga agpaiso dagiti napanglaw. Nairwam da iti rigat. Nakasusuon ka manan iti timba ang mapan agsibog ijay garden. Ay, anya ngay nga rudmanang. Kasapulan dagiti anak ko nga agad adal ti kwarta. Ay, pero bilang arudan arigat mo. Ay, pagsardangam ida, taisudat ti agsibog. Kasaruda ngay alumong awno ang sardeng da nga agadal. Awan mo't lang te aramaten da nga agtuloy iti kolehyo. Aging kabalak. Isakad ko ida. Kita man dagiti anak ko. Nagsardang da.
Tawan mo't lang aramaten dang agtuloy nga agadal. Nalalaing dagiti anak ko. Sayang mat ano pagsardengag ida manang. Ay na parparigatem laeng tabagim. Inton na idalit ka, ad-addan tirigat yu. Sapay la kumaata saan? Anya asapay ko matasaan. Awan papananan no kasta lang ti panagtrabahom. Kita anak ah. Dagiti anak ko ti agtrabaho ija garden. Iso asa anak unay amarigatan. Nakarubot ka mat. Papanam. Adamiting atarayak. Saan ka di amagnakay ti ayan dagiti aggargarden? Wen, lumabas sa kijay. No da oras mo, agdamag ka ijay, no da mayat nga umay agtrabaho iti faktorya. Deta talaga ti panggap ko. Apama na malpas ti meeting ko, mapana kijay. Dagiti ubing pay alalaki, tapno na lakadalaang nga isuro. No nataengan, nareklamo dagijay, kan sapulon da tinangina atangdan. Tingamin kayat mo kat makalaka ka. Di mo kayat ti agparanod. Na, tapay ko mga iparanod ko tinagbannuga. Naglalainganon ngay dagita marigrigan. Mabalinsamot na naburasan dagiti lubyas, manong. Agburas tayo. No adda maburas tayo, itulod ko ijay kalsada, tainak ilako. Awan namin bagas tayo. Kasapulak pa iti kwarta, manong. Paggatang ko iti project mi. Uray siyak nga rod. Kasapulak mat. Uray ni Josie. Adda kanumat babayadan na. Nagrigat lakit din ti biyag tayo, manong. Nadailako tayo. Masapul ngayon anay tayo ti mapaglakwan tayo. Tapno makagatang tayo ti masapsapul iti kusina. Kanidya pagadalan. Aganos tayo laeng, ading ko. Saan tayo mat siguro nga agnanayon na kastoy? Agburas takit din, tapno makaaduta. Narunot samot tanda ito isakwa pagkargaan ta, manong. Ang mga numapisang. Sana bale, iremedyo. Galuta kun ano iso. Saan ka diya kababain? Nurot-rot ti sakwa pangisakuam kadagiti ilakom? Saan mat ajay sako ti ilakok? Jay mat linaon na. Nagpangit ti sako. Ngamno kitaan ti linaon na. Nagpipintas gaya manateng. Ne, pinunumot ti sako anak ko. Nadagsan Kabaalak, nanang. Isalog kun, tainak ilako. Ay, pasensya kan anak ko. Sikan ti mapanagla ko, tadyak mat makaawit iti nadagsan. Isungarod nga adda ka para awit. Alwadam iti dalan anak ko. Nadagsan ti awit mo. May mayat sa umay kayo, nanang. No maitulod ko iti ayan tilugan, da kayong timapan mangilako iti tsindaan. Tatulungak pa ni Mike iti garden. Alangarod anak ko, tagpalasak pa'y biit. Dagtutubo di tayo iti kalsada. Nakaawit iti dakkel arut-rutas ako. Dayjay, hindi sunan iti higit. Sarde nga kamay. Barok. Anya kadiday taawit mo? Nateng, sir. Ipaninanang ko iti tsindaan. Gumatang kayo kadi, sir. Sana kagumatang iti nateng. At dalayawis ko ken ka trabaho no kayat mo. Trabaho, sir? Agad-adalakmat? No kayat mo, agadal kalata. Nga magtrabaho ka kada kami into nagretira ka. Mabalin mo mati agtrabaho iti aldaw, kada klase ka iti malam. Adda ka di kasta, sir? Adda dito yung syudad ti kasta. Amum ka diti faktorya ti chichirya dito yung syudad. Kukuwak da jay. Anya ka di ti trabaho ijay, sir? Agibunag ka kadag iti produkto. Padasag sa ti trabaho nga ibagbagan ni Mr. Cross, nanang. Kabailam nga ta, anak. Saan ko mamay sakripisyo ti panagadal mo? Kuna namat mabalin ko kano ti agadal, no agritira at iti malam. Padasam ngam no saan mo kabailan,
Di agawid kan dito'y away kat ituloy mo ti panagadal mo. Unanang, barang makatulong ti sweldo kadagiti kakabsat ko. Basta iunay-unay ko asan yu abaybay ang ti panagadal yu Dayta ti kapatgan amagunod tapno nasaya at ti masakbayan. Ikarit nanang, saan ko abaybay ang ti panagadal ko? Kaano ka nga rod amapan? Inakpay kasaritan ni Mr. Cruz, nanang. Noon niya ti kunana. Inakagpakada ka ni maestra, ta umalis ak ijay syudad. Maadakan ka dayta anak ko. Mabalin mo lata ti agsubli ditoy, no madi ijay syudad. Ada kadimot lang nakitam amabalin a parabunag iti kinarton at chichirya. Adda, imbagak nga umay dito yung faktorya no interesado. Ay nga estudyante met. Ha? Kasano nga ron ang makatrabaho no estudyante? Ay sus, di mo man inusar ta utak mo. Ang mga nusadot pa'y kat saan ang makaawit itinadagsan. Nakita kiti kalsada ang nakaawit itinakelasako anapunno itinaten. Ha? Kasta ka di? Kunambot nga estudyante? Imbagak nga gadal iti malem. Agtrabaho ka data iti agsapa. Adamit pang malem dito ya pagadalan. Agyan kadimot iti quarters nagiti trabahador. Kanya pa'y ngay. Alangan nga ginawid iti rinabii. Katagad-adal kat nga rod. Apay, awan lat sabalin ang nakitam. Asaan aday ta nga estudyante? Apay nga dupay lang dagiti karton dito Saan pa'y matanapon no jay lugan nga agi-deliver iti chichirya? San asimrag dagiti kakadwak, boss? Nagikatdan sa kanon. Ha? Apay ang nagikat da? Kasanon nga'y dagiti mai-deliver a produkto? Mabayag pa'y ang mabunag ko dagitoy, boss. Awan mo't nga minon dagiti kakadwak. Ay, unay yan. Naladaw lang ti sweldo da, di dan simrag. Ha? Isungag na nayod da na panglaw, tasadot damot ngamin. Aday malisan da, boss. May mayat ka nung, kandakdakal ti sweldo. Anya dakdakal? Mamati kamot dita. Day tamad ti kunada, boss. Aganos tayong agtitinulong anak ko. Napanmat nagtrabaho ni Manong yu, kabayatan nga agad-adal. Tuladak mo ti kinagagit ni Manong, nanang. Oray siyak mga trabaho mo, ti trabaho, iti unag ti balay. Lulakit di agtitinulong tayo. Saan nga agnanayon ti kinapanglaw tayo? Ikagumaak mo ti makaadal, nanang. Day talaang ti pamuspusan, tapno makalungaw ti tao. No agsalukag, agbiag, ngamno sadot, awan lat ammokon. Basit mo't ngamin ti garden tayo, nanang. Apay analawa ti garden daan ti Dina. E dito tabasit kada tayo, nanang. Ada nga minsigod agarden ti asawa na, anak. Datayo kat awan nalawa agarden day di tatang nyo. No kumasaan anasapa apimusay ni tatang? Saan siguro akastoy tirigat tayo? Si kakaditi imbaga ni Mr. Cruz nga umay ag-apply dito'y faktorya. Siguro madam. Anya siguro? Wano saan ti kayat ko amangag. Di nakita nak ni Sir Ejay igid ti kalsada. Tinamag na. No kayat ko kano ti agtrabaho dito madam. Isu nga imayak. Kunam kanumot nga agiskwela kay ti madam. Kasano ngayon ti panagtrabaho? No kayat yu ang masapak asumrag. Tapno masapak matarungwar. Mabalin mat madam. Basta makumpletong lakit ni ti 8 nga oras iti agmalem. Sakbay nga agretira ka. Awan parikot, madam. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti pamilya ni Tom. May sa abalo ti inana, kat adadwa kakabsat na. Numampay na panglawda. Nagagat ken nasaat nga agadal dagiti agkakabsat. Idi nagkita da Tom ken Mr. Cruz nga akin ko ay ti may sa apaktorya. Inawis ni Mr. Cruz nga agtrabaho iti paktorya. Napangarod ti baro. Kat ti asawa ni Mr. Cruz tinakasarita na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay iti alawas a napauluan. Arapa-apa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No kayat yu aket, masapak asumre, tapno masapak pay arumwar, mabalin ka di, madam? Basta makumpleto mlakit niti 8 nga oras iti agmalam, sakbay nga agritira ka. Awan parikot, madam. Masapak nga umay agtrabaho. Diyak kaya tinabuntog at trabahador. Masapol anapartak nga agtrabaho, ken saan asadok. Namnamaan yu, boss. Saan nakasadot? Para makita no pundot ako na masaan ka asadot. Sige, magrugi ka nga rudan. Agyamanak, boss. Agam sakbay na, ayabak ni Janet, tay suro na ken katipagyanan nyo at trabahador, ken ti agbalin at trabaho. Agpada kayo ken ni Janet, iti trabaho. Si kagayam ti kabarbaro akadwak dito'y, ngagibunag iti kinarton at ichirya. Nabayag ka din dito'y? Medyo. Ay, anya di nadamag ko. Nangagko ako na ni boss nga gadal ka kanumot. Estudyante ka di. Wan. Saan ka di nga estudyante? Ubing ka pa'y mat? Manipod simragak dito eh. Nagsardeng akong anagadal. Siyak, kat nagtulag kami ang masapak asumrag. Tapno masapak mo't nga agritira. Tapay ang masapak ka nga agritira. Sumrag kak iti pagadalan. Ha? Naggagat ka matin no kasta. Uray si ka, mabalin mo mat ti agadal, tapno sumayaat ti masakbayam. Nagpartak ka na nang ibunag kadagiti kinarto na produkto. Napuno adagos ti dakelalugan. Nalakalaang mat atrabaho, sir? Sana ka nagkamali ang alaken ka kas trabahador ko. Bayam, tawagak ti kumpare ka maestro iti pagadalan yo. Tapno makastre ka adagos nga awan ti adu asapulen daken ka. Agyaman ak unay, sir. Nasingpet da dya kumparek, managtulong ka dagiti naanos ken nasaet nga gadal. Ay na, dakkel nga utang ko kada kayo no kasta, sir. Basta agsingsingpet ka, ken naggaggaget ka ditoy, ha? Namnamaan nyo, sir. Saan ka di amarigatan iti kasta? Agtrabaho iti bigat. Kun agadal ka iti malam. No panunutam anarigat, talaga anarigat. Ngam no panunutam analaka, saan ka marigatan? Kadagiti amin ang nagtrabaho dito'y paktorya. Si kalang ti agadal iti malam. No kayat mo, padasam mat. Mabalin ka diti kasta. Si kamot lang ti mairanod no makaadal ka. Di mo ka di kayat, nga iti masakbayan, kat may sakan to amabigbigbig. Kayat ko nung awan mo ti aramaten a kwarta. Ti sweldom. Inutam, ta iso ti aramatam. Bilibakan ka Bayam, panunutag anaimbag, no agadalak. Kaslamayat samot nga agpaiso. Saan asayang ti pagbanlugam, no agadal kamat. Diyak mutten makitkita ni Manong yu akadwayo amagmag na dito'y dalan. Napanagtrabaho iti syudad, auntie. May mayat pa'y ti agtrabaho ngam ti agadal. Tapno saan unay mat amarigatan ni nanang yu. Tulungan mi ni nanang mi, auntie. Nulakat makaturpos kayo iti high school, mabalinan. Iso ka di nga awan ti pinagtuloy yu iti kolehiyo, auntie. Nalawa mo ti gardinyo. Isu nga rod asaanan ang nagtuloy dagiti anak ko, tapno isu dati mangubra iti garden. Ay,
Sa balimat kininanang anti. Kaya't na nga agadal kami. Ambisyo sakit di ati inayo. Ikarigatan na aton uyan, tipulos adinamot magawat. Imbag tanagsabat ta dito'y dalan. Adda pa ay ayam di tanatayan. Mangtad ka pa'y mankit di ti pagay ayam ko. Anya nga ay ayam dayta, ta dumawat ka pa'y kanyak manang. Unay kalakit din aya. Kwarta apakisugal ko ti kayat ko asawan. Na, pangalaak nga ititid ko kan ka. Saan ko adawatan? Utangag. Nasalsaliwan-wan ti biyag mo nga may tisyak manang. Awan kwarta. Saan ka di ngagsusweldo nito? Tada trabaho na? Ar-aramatan na nga agadal ti sweldo na manang. Adamat sang kabasit nga ititid na kadagiti addina. Mabalin ayamat ti agtrabaho nga agadal. Ay, imot kakit di Saan ko mat-adaw-dawatan ti alaat kumakan ka? Bayadak tumatlaang, ang dinakit din pautangan. Manong, naibusan ti pad paper ko. Adapay gatangok a project mi. Mapantay jay garden. Inta kitain no at dapay mabalin na burasan na bunga ti lubyas. Inta nga rod, Manong. Adan sama na rikrik naon ni nanang. Adan nga mi ti kwarto na. Amang ano nabannog. Sa nabali tawan mat klase tayta. Agburas tayo tinatan, tayo tayo sursor. Wen, Manong, tapno makagatang akmat iti papel, kan project ko. Ay hun gayam, kumusta nga tamat tan ni Manong? Kabailan na nga tatag trabaho? Katagad-adal pa'y? Nagagit dahi jay amanong ta. Sapay ko ma, tadumteng to ti aldaw asa nakastoy ti kinapanglaw tayo. Makalungaw tayong tumitlaang, Manong. Apay nga taakas to'y ti marikriknak no makitak ni Janet. Anya nga tati kayat asawan da ito'y. Apay aming ningningan na. Ah? Adda ka dirugit itirupang ka. Ha? Awan mat. Nakapagpanunod ka din. No agtuloy ka mutla ang agadal. Kaslangarod kayat ko apadasan. Apay adi mo padasan. Nasaya at matdagiti manursuro iti pagadalan anastrakak. Mabalin ka di akaduan na. Ay katwan Day talagayam. Basta si ka. Mabalin namin. Padasat man matno ka ba ulak? Awan mat ti inayo akadwayo ita dito gardenyo. Nabannog siguro, auntie. Agmay-may sa ngamin anang sibog kadagiti ka imulmulaan natin. Tanag-iskwela kami mat. Pudno ka diti imbagana nga agad-adal nito? Pudno, auntie. Agtrabaho iti bigat, agadal iti malam. Ambisyoso kayo talaga? Agpapada kayo amin. Dakas ka diti agarapaap, auntie. Nulakat ka ba alam, mabalin siguro. Ang nupulos adi mo mat kabailan, dayjay tay kunada nga ambisyosa. Agtagtagain ap anakariing. Kasta kayo nga agiina. Apay ka di akas lama di ti aldaw mo, anak ko. Apay ka dakas dyan ni Auntie Dina, nanang. Nakita na kami ngamin iji garden. Anya ka di tinaramid ni manang. Adda ka di manen madi nga imbagana? Imbagana nga ambisyosa tayo ka no? Saan adakas ti agambisyon? No lakit di saan ka nga agaramid iti madi iti padam a tao. Mas daawak lang amin no apay akas jay na. Saan yu latan nga italtalag? Saan yu apakpakitaan iti madi? Ti ubing ana respeto, saan abaybayan ti apong? Uy nanang, tungpalan mi ti piling nyo. Adda ka di pa'y dagiti dadakkel mo? Adda ka nupay. Saan ko nga mo ti ayanda? Anya? Apay adi mo amuti ayanda? Ubing kami pa'y kadagiti kakabsat ko, idi nagsina da. Addan bukod da pamilya.
Ladingitak no nasair ko tiriknam. Impalagip ko kat nga rod. Awan anyaman na. Ubingak pa ilaang idinapasamak kita. Iso at timangkanin ti pusok. No kasta, adda kakabsat mo. Ada, puro da lalaki. Upat da. Agmay-may sakla nga babae. Nagigyanan nyo iti pinanawan da kayo. Iti sidong ni lolo ko ni lola mi. Ita, puro barumbadon dagiti lalaki akakabsat ko. Magusto ti panagtrabaho ni Tom. Kanayo na masapa. Nagpartak nga gunggunay. Rumbang laang tamasuswelduan kat nga rod. Ngem na iduma kadagiti nagbali na trabahador ta. Di mo kadimadlaw. Sa bagay, nadlaw ko ba't ket di? Naasidagdapay iti tomboy ani Janet. Isukano tinangalukoy kini Janet tapno agtuloy mo't nga gadal. Isumot lagaya makanayon dang agkuyog arumwar. Pasaray no agritira da, agkuyog dan adwa. Agsipod tamay may sa pagadalan ti sumsumrakan da adwa. Kasla dabay kat madlaw ko na ka ni Janet. Kasla saan mo't una yun alakyan tigaraw na. Anya? Kastamot nga ro tinadlaw ko. Amangan no agayat matan kinito. Naistorya akong ti kabibiyag mi. Agistorya ka mat ay ti kabibiyag ti pamilyam. Awanan ni tatang ko. Nilangan nanang tikad kadwami ijay balay. Uli na kagaya man iti ama. Ay, sanak man nguli la. Nang binaybayan na kami mat ti amami. Marigrigat kami. Isu nga imbili ni nanang. Ngay kagumaan mi ti agadal. Tapno makalong o kami iti biyag. Kasta kumamat ti inaramid ti inami. Saan kumamat abarumbado dagiti kakabsat ko lalaki ita? Ipakita nga oray pinanawan da ka. Makaaramid ka iti nasayaat para iti masakbayam. Agyamanakan ka, Tom. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan pa'y mo tinaaramidak para kan ka. Tingay panangalukoy mo kanyak nga gadal. Dakkelan at tulong mo kanya. Sikamot lang ti makapasaya at iti masakbayam. Babaan iti panagsalukag kan anos. Agyaman na. Tasimang bay kay tibiyag ko. Nakargaan yung ti truck. Ngam awan pa iti driver. Uwan nga rod, boss. Sinapsapa mi tinagkarga. Apay nga awan pa'y. Apay nga eh. At niya nga to tinapasamak na. Aguray tayo, aging gainton madamdama, boss. Amangan wadala ang nakataktakan na. Awan kayam. At nakadi pa'y amam mo, makayat na ti umayag trabaho dito'y faktorya. Kaya't kung alaan ni ading ko, boss. Agadal mo't lang kuma. Kasla ka di mutlakan ka, nalay nga agtrabaho. Uwan, boss. Naruam kami itirigat. Manipod awan day di tatang mi. Da kami ti agtrab-trabaho. Tultulungan mi ni nanang. Ala, ingka nga rod ayaban ti kabsat mo. Tagtrabaho mo't ditoy. Agadal mo't laeng no kayat na ti agadal. Naimbag man tayo may kapimasyar anak ko. Nabayag mo't basita na di ka nagawid. May kawa kami iti kaawan mo. Mailiwak mat kada kayo, nanang. Aganos tayo pa'y tapno makaadalak. Makapanak ko mamat ijay. Kumusta mat nga ijay syudad, manong? Nasayaat mat ading ko. Kayat ni boss, nga umay kanumot ni Mike ijay, taagadal mat akas kanyak. Pumanaw mat ni manong may? Aganos tayo pa'y ading ko. Agbaliw mo't lang tibiyag tayo iti masakbayan. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam urnungam ti daduma aswildom, Isu ti daduma nga aramatem intun agadal ka iti kolehyo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawat ni Mrs. Cruz ni Tom iti pakturya ti Chichirya. Nagamamuda Tom kan ti tomboy ani Janet. Magustuhan ni Mr. Cruz ti kinagagat ni Tom. Dinayaw mo't ni Janet ti kinaanos kan kinasat ni Tom nga agadal. Inalukoy nga rod ni Tom ni Janet nga agadal mata. Nagsiningad dagiti dua. Kanayon da nga agkuyog amapan iti pagadalan. Kabayatan na, agsapsapol ni Mr. Cruz iti agtrabaho iti pakturyana. Nagawid nga rod ni Tom. Tapno awisen na ni Mike akabsat na. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta iti alawas ang napauwan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan nanang? Mayatkit din umay ni Mike tap no makadalmat. Danda ni agkulehyo. Agurnong iti pagadal na. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam ornungam ti daduma sweldo ma. Isu ti daduma nga aramata minton agadal ka iti kolehyo. Ngam asino nga iti kadwayong agtrabaho ijay garden, nanang. Didak pagdanagan. Uray saan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaan ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti paktorya. Ado nga ta, nanang? No agtrabaho kayo, binulan kayo nga agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga, Rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagideliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo kadi kayat? Adun ti agorder iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kayat ko boss. Sursurwak nga roti agmaneho. Patya ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahanag. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang Rod, asidag ti pagideliveran day ta. Iso akumuyog kan. Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadala nitun malam. Agyaman ako unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buhok ko. May mayat no umatidog ti buhok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akasla pukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nam? Saan kit din? Bay amon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buhok ko. Ngam itantabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buok mo? Bagay ko nga ta. Ang mga no katawaan da. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buok. Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, aanda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet. Abay, boss, didak ka di nabigbig. Saan mat unay anabayag di sa anyo ayo umay dito'y paktorya? May kawak laang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong ken nakamaong. Ita, nakapalda ka? Ken
Saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Napintas ka ba't gayam? Thank you, boss. Uray da kayo. Nagpintas kayo. Ay, sigudan na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Hindi, guwapo. Boss? Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo? Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad? Agor nung da kano iti pagadal da, auntie. Dayta katay kunak. Parparigatan nyo laeng ti Baguio. Kabaulan da siguro, auntie. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo? Saan kano adakas ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakas, auntie. Ambisyo sa kayo kit di dayta ti amok. Uray, tasaan kami kanumot at dumawdawat kan ka, auntie? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, dita ka man laangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro di anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang, nasimpot mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw itay. Ang madikit din tito na dati sa una. Pasensyan manang. Alabay takas sa ukto ti anak ko. Rombang laang. Nagtrabaho laang dagiti kakabsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Imove ubingan. Kasanong tupayan inton dumakal. Amangan no di napay am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbagang ambisyosa tayo kano. Anya ngamin tiimbagam, anak. Mutsak matan nalapdan nga imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwan, nanang. Lumikli kaklaangan, magsabat kami. Nasakit ngamin di pa nagsasauna. Bye-bye amlatan, anak ko. Awan mo't lang ti maganab mo. Nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin ang maulit, nanang? Nagpaisun sa matay ko lang nga amangan no agayatan ni Janet kanitom. Manipod ka na yung dangagkuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet. Saan na tumbo ititigtignay na. Inaram nga tan nitom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kita, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nunitom ti makagapuno apay nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka malisya no kas di nga kuy-kuyog da. Ang imposible man. Nga dapay sa bali ang makagapo, iti pa nagbalbaliw na. Ang mga no dalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirik na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahos tutay kunak? Abagbagay mo ti atibdog abok. Uray si kamat tong. Nagtar kamat. Sapay ko ma. Tagtalin at ti panaggayim ta. Aging ga di ta makaturpos. Masiguradok ngagtalinaad. Awan pa'y nagayim ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasimpot. Nalabas samot dahit apa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak tom. Kaya't mo ka di, nga ipasyar ka mat ijay nano mo abalay mi. No maikariyak lakit di nga ipasyar mo ijay balay nyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dilaang siksika. Pudno ka di day tangay bagam.
Amangan kit dimat no may kamanong ak ngay pasyar mo di balayo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae, apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa, ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang, makaturpusak pay. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal May sa Manong. Plano pay laang, ading ko. Ngamin ton makaturpusak, iso ti babae, ng arapaap ko. Nasingpet matkit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunakin ko ana. Kaya't kung ipasyar ijay balay, no awan klase, agpakadakan ni boss. Masigurado adi na tayo palubusan, no agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpet kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, ha? Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhat iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer danto kan ka ti anak da. Gapo ka di tanangisang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y nga agasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to, di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo damat tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparupakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bagbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumatkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadalda. Day ti imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So pinaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayem na ti babae. Agpadada na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadalda. Anya ka di mati alalaan ti babae nga kurso? Agpadada ang mga alay ti kinapulis. Ngam amoy Nanang. Sigud atumboy gayam day diya babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong. Kaawatan nga agayat mat nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit ipanaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako may rekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. At dading ko abalasan, boss. Nalaing mat day diyang agtrabaho. Sige. Nulakat takaslakad na kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Un, boss. Kaslaison to ti kasukat ko na makaturpusak. Kaskada kami ka ni Mike, agadal kumamatlaan. Sige, basta nagagat-lakit di. Tsakamin kaya ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay, talis tumat nga agtrabaho. Kaano nga rod nga umay day takamsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi ka ni Janet, boss. Umay tumot ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad? Agturpos namin ng damanong, Nanang. Sayang met, no sabali ti sumukat nga agtrabaho ijay. Kabailan nga ta ni ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadan? Adda kami paymat kini Manong nga kadwana ijay. No agpulis to ni Manong, di adda pay lang matakadwana, Nanang. Saan mo nga ron abaybay ang ti ading yu ijay, O Nanang, apay ko mabaybay ak ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin.
Dandanin makaturpos ni Manong nanang. Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay. Tamalpas matlaangan ni Tom. May santon a pulis. Wan nanang, mas dao tulakit di Jaysa na mamati nga agad adal ni Manong. Bay amlat ta dagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan matkiti nanang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Ne. Apay, anak ka pulis ka it kastaunay. Papanam. Itagamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inakmamat imarcha ti anak ko. Anya? Pulis? Kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagag. Agid dandang agturpos iti gayem na ababae nga impasyar na ididitoy. Sana nga asawa day jay, tagpadadang agad adal. Agayem dalaeng. Na, pudno ka diti ibagbagana. Nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan. Inak agpagradwar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot mat nitom ni Mike ije Paktorya, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. kan Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatapda nga inlab da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ijay balayda. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, ang nakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauwan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagag, agid dandang agturpos iti gayem na ababae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpadadang agad adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di, ti ibagbaga ng agturpos a pulis, ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan. Inak agpagradwar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabak ka. Rumbang ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kawas na. Agpagradwar nga ta nga agpaiso. Adan anak na a pulis. Apay ngay nga agmay-may sa. Intasabdan ni nanang ije paradaan ti Jeep, Manong Mike. Wanatin ko, agkukuyog to'y mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang maragsakan ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umuna pa'y laing da ito'y abaligi ni nanang. Sumarunutan tumit. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenrol iti kolehyo. Basta tuladan ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapaap ni nanang para kada tayo. Iso alala ingagmat, Manong. Arapaap ni nanang. Ngamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasayat a masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, nanang. Masapol anapintasak mat iti graduation ti kamsat yaw. Narangsakak una ay taaggraduaran ti kamsat yaw.
Uray da kami, nanang. Naragsak tayo amin. Andan pulis a kapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papana. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, ngam kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga numaladawa. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, tatno di na atapan nga agbalbalog ni Manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations, iti ka barbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Oh. Ta nagsaludong agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Ta nasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao, no lakot na salunat. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsak ta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anagtuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal, mat. Ne, addaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Pinagyaman ako na ikan ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti pa nangalukoy mo kanya. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnokan ka. Naanyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ako unay kan ka, Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master ka na trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam, anak ko. Naan-anayon ti kinapulis mo. At dapayin pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta, anak ko. Saanin nga iti faktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan nyo ti agtrabaho ijay, Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cruz. Istrikto da ijay. Wen, Manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat ken anos. Ag-blow out tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blow out ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni Manong yu dayta Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni Manang Dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaan ak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na. Kasta ti nasayaat a tao, anak ko. Nagagatmutla ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumra iti faktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti faktorya. Nayunam ka di mati sweldo da? Apay ko ba nayunak?
Kat saan mo't anak kaadal ti kamsat na? No saan ang nagtrabaho iti faktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika at inang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di, no saan ang nagtaod iti faktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day dya tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y nakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. At the blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka kaninanang. Iso asi ka kano, ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yan. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Hanggang mauna anak mat itibain. Ay, linais ko ngamin ida. Ay, umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante apapanan na, nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante apapanan na. Apay ngamin akasla na pudot ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang mati madingar aramiden tayo kankwana. Dayta nga ro ti pakasdawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Dayta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maaklon, ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ing kami matan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige, anak ko. Lalaingan yo. Tapno makaadal kayo mat akas ka ni Manong yo. Wenanang, uray sang kay bagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang. Ikagumaan mi atun uyen ti arapaap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yun tukin ko, nanang. Saan pa'y kano ngamin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss. Duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nagpara kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag pa ya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atumboy ni Manang Janet idi, boss? Puno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kasla-kasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamot lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot daddu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kastama tinangag ko. Pudno nga ta.
Nadlaw ko asurut-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan na. Iti ka ano man, sa anak apailawan iti may sa atumboy manong. Rumbang lang nga din ko, sa maysa, ubing kapay. Makauray ni ayat. Wen manong, saan na bale? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya. No adaman ibaganakan ka asa na rumbang, likli ka mon. Ay, wan gayam. Nakapagdesisyon ka ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen manong, kaya't ko tiyagbalin aners. Ay, kunak no kaslakan niya ka man nursuro. Addan to nga rod na sa kabsat ko. Sapay ko manong. Agbati ka dito yung opisina. Tadda ka no surutan mi ang managdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nung hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito yung presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturuan da ka no. Nakalugan day ti gateway car. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, ng awan dakas ang mapasamak kada kami nagkakadwa. Wantong, mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takalaat ang nagtibayo ti barongkong ko. Hanya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mo ti sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di dito Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda apal ang narik na ni Dina, ngam di na impadlaw, idi imbaga ti kabsat na nga agturpusan iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilya da Tom, gapu iti baligi na, nag-blow out da nga rod. Inawis da ni Dina, ngam nagpambar, kat saan adim maray. Iti may sangal daw, nagresponde da Tom, gapu taad da tinang hold up, iti may sa abas. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello? Asino ka di dito kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan nitong kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat nitong. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da ako sa mapasamakin nitong. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Si kakadi na ito'y Manang Janet. Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw ita, tasyak lang ti adda diti presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka nun ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may sa apas an hold up.
ang kanyak nga impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo di ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Nabaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanya. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rin kasta. Intag pa kada kini boss na mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nung nga ospital tinang ipanandakan ko na. Diyak matan dinamag ta natarantaag. Awagak ni Manang Janet tadamagag. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di aron bangada kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma, boss. Mapan kami di ospital. Apay kumaamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi. Tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayong tua, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na. Saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapo dagiti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid. Ha, naglalaingan danlay. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka no ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay napaltugan? Diyan ka mo ah. Saan ko na dinamag? Imbaon ko lang tayo dama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isudat imang taming? Tatimot doktor? Bimma to atalagan ti puso. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa ita arumwar. In kayo ni di ospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni di ospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman akmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, in ka na ayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, in kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yun. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni Madam. Imbagkit di ata da ni Sir. Kat pinalubusan na kami, Manang. Talaga aman nakaawat ni Sir. Ngam ni Madam, saan? Kuripot pa'y ni Madam. Intayo ka din di ospital, Manang. Sige, tagpakadaak pa'y iti kadwami nga adda diti presinto. Ibagak amapan ko kita ang tikadwami iti ospital. Palubusan da ka kadi, Manang? Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, Manang. Kabagis, apay akas lamadanagan ken agdardaras ka amag na. Kuang amin, Manang. Adda ka no iti ospital ni Tom. Isutin dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok kat awan cellphone nyo. Adamat inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay-may sak namin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Ay, amom nga rodan, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan Manang. Nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo idi nga aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw? Nga adda apal ko kenkwana. Imbaga ti adda dito'y information. Nga addan iti ward ni Tom. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan?
Kat EJ Ward. Uray siya karon. Kunak lakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta pulisaw. Inton kon madanog ko day a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danugam ti lalaki a pulis, manang? Numabalin la kumaa. O sige, intayon iti ayan na. Imbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunak lakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpat siyamat day di asigdro. Langsot day jay. Di tamot sakam ti ayan ti benda, manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man, tasan asika ti adda di ta ICU, manong. Nakigtutak idi nakita nga da pulis ijay. Kunak no si katibang bantayan day ti ICU. Danag yu lakit din aya. Adda yu pa iti bito ka ti tama ka. Isu nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan ba't asyak ti makiasawa? Damagat laang no palubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armagpay laang nanang. Saan ko pa'y namin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsat yo? Saan mo't gayam agrabe, boss? Saka tinatamaan, lasaglaang. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsat yo. Awan kayam, agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka di nanang. Agyanak pa'y lang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y, agpaimbag ka analaeng. Saan mat delikado da ito sugat ko, nanang? Mabiit ang maimbagan da ito eh. Masapul at ang gadam da ita anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pulis a pinaltugan ti managdakdakas. Sapay ko ma, tasaan namatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan namatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. Una nang, napilitan naklangan ang paltugan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay? Apa yan? At damot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, auntie. Nagresponde kami iti may sa abos and hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, auntie. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom.
Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, Jack, lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangan no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulong ay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulyan ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sabalian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan, tamangan no mamati akan ka. Rumbang mamati ka, taday tati puno. Ala, mamati ako no day tati ko nam. Talaga ka di, amayatan day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na. Nulakat sungbatan na kon. Anya ka di ti kayat mo nga isungbat ko ken ka. Agun ka magtana, Janet. Napudnuunay ti panagayat ko kan ka. Amumad, anaso di ti panagayat ko kan ka. Tum, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itirik na. Di na kumamot ang parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idi napaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasingpait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Kat mapadasan tanto ti agabay ading. Si Kamet Manong. Abay adagos. Anyapay dagit sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas na pauwan. Arapa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamot Manong, abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay, damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado amayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at met ti trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabages. Ada ka di parikot. Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw di nga agmay-maysa. Isu nga inasitgan ka manang. Ay, adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak. Ay, iwan mo't kitdi Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam.
Ay, punumat. Isu nga awan ti rumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod, manang. Adapay papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbagpay ka ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamat nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Ha? Apay anak kalukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nana, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot manang dayjay, agpapaarayat mat. Darasag Janet, alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata, tamapanta di da balay ni anti. Aganad ka nga masidag. Agarudok ka. Tapno di da kamadlaw. Siyak mat ije bangir. Aganat ka mat Janet. Iti kasukpukan mat, ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan ngagturong ditoy. Iawag mo. At ti may sa agrupo, kat iti makannawan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan nigid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga rudan, kat agan-anad ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Anya tinapasama ka, anti? Ada nang uli dito yung balay, Barok. Anya? Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti sakak. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasilencer siguro, anti. Ipanda kayo pa di ospital, anti. Ayaban tayo ni Nanang. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami ka ni Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabigbilyo ka di ida, anti. Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Hindi ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka di Barok. Ay, imbagman. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbagman, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti maysa ti sakak. Binusalat ti maysa ting iwat ko sana kinrakad. Diyada dumag dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagrebangan mi dayta, anti, timang salwad, iti siguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko, anya ti pinaltugan daken kwa na. Saka na, Nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, sumbatan. Hello, Janet. Kumusta di tayan yon? Pinaltugan dati sa ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa na. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa'y tinala dagiti managdakdakas ija balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damot lang dagiti alahas ko.
Imbag ata nang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay matadagos da Tom kan Janet. Iniawag da kadagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. Noan na kastoy apasamak. Wen amanang. Isuasaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag kadagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas kat dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakapusas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito'y faktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti kabarbaro at trabahador kat addasad sadut da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngam idi nakaturpos da. Pimanaw da matad iti faktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti faktorya. Kasano ako nam nga inaramat da ti faktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y faktorya. Di da kumamat nakaadal. Saan ba ta nagprogreso to'y faktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho. Isu apatas tayo laeng. Nadangran mo't gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda tinaderdar ato lang. Sukatanda ka no iti landok sa dasimintuan. Nagdawal dagiti ama nagdakdakas. Ay malungsot da kuma iti pagbaludan. Ay naimbag ata saan aday taulong ti pinaltugan da. Wen nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot, kat inrepet da iti ngiwat ko. Ay, una yan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunayra na nga awan da Tom kan Janet. Ay, daytan ti jak amo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmay-may sa iti balay manang. Isu akin ay kayat da Tom kan Janet, nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman mo't kadagiti anak ko. Tada ko mamot agyan, ija balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti agrupo. Ato kanun ti babalay nga inuli da. Wen gayam, damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Ay, nagpulumot laengan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay kadagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laeng. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ha? Ay, kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damat ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid, anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose, taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarungkaran ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbuntun sa rungkaran ni di balayda. Dandani mo't nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwak tumanayin. When matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali ang tasyak mo ti mang bambantay kan kwa na. Ni mat Jose ti mga asikaso kan kwa na iti ospital. Awan ka di pa imay ka dagiti kakasinsin mi, Nanang? Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay. Tadi da mapanawan ti negosyo da.
Imay kami, tapno iyawid da ka ijay balayo. Ita ko mati panagawid yo. Agyaman unay kada kayo. Imbag kayo pay, tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, ken agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong ken agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamiri sakitan. Idi, adda pa nangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ta ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang ti puunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo, manang. Inakpay basit di ta balay, ah. Umayak tumanan, apaman amalpas ko ti trabaho. Ading ko, italaang anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay, pakawanan na ko, ma. Lipatan mo ti amin, manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngam siyak. Pagko naammat, manang, naglawa ti sanikwam, idinto ada kami kat basit laang. Hanggang tigamang mo, kat ti kinasaya at dagiti anak mo. Uray siyak, nairanod mat iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang. Ay, nakaumay ka mat, balasan ko. Adda ka din napatig nga ibagam. Umay kaawisan, auntie. Blowout ita damanong tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno da nga agserbi iti pagilian. Ay sige, umayak Ay, ala at kidakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidahat tayo. Kalding niyo? Balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana ital ugayam tirangguda. Ay, talaga maipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw, no lakit di tanapudno, ken nasaya at atao. Atiwan natay baknang, aswete ken sadot. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas ang napauluan. Arapaam, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.